Ang mga batang matutugas ang kaanggan, uyatabi sa akong tinhan. Udto na magmarata, tulala pa na manguntadan. Mi magparareklamo kung mi pakamuning kautardan. Magsunod sana sa magurang, tapuro man yan sa inyong kadyagan. Sa buli ni ina niya, mi magparareklamo kung pigapukawan kamuning agap. Tabaan baga mag-uraning swerte, ikan man lamang kamong masasagap. Malibok matinaram, aminado kami dyan. Kahihilak nyo sa maabot na panahon kung puro sana kamo kamarhungan. Ang pagsugnad, paglimpya, paghugas buda paglaba. Urar daw namong pigapagibuyan na dapat aram-aram nyo na. Ta sa maabot na panahon, pag kamo nagkapamilya, urar daw nyong gigibuhon yan. Anli na, no sahod pa. Kaya buli ni ina nyo, magsunod sana kamo. Lalo na kung ang pigapartaram ikadiyag maninyo. Mi maning turtur na magurang na ipahamak kamo. Tapag kami nagkatirigbak, kahihilak nyo baya to.